250 gram kacang tanah potong kecil-kecil sesuai selera Kemudian, sisihkan enam lembar daun jeruk, lipat daunnya, lalu iris tipis. Kemudian sisihkan dan siapkan bumbu halus. Setengah sendok makan ketumbar. 10 butir lada putih. 3 siung bawang putih. 2 butir kemiri. Sedikit kunyit. Sedikit jahe, 1 cm kencur Tambahkan air secukupnya Blender hingga halus Satu butir telur Kocok lalu sisihkan. 170 gram tepung beras. 50 gram tepung tapioka. 1 sendok teh garam, setengah sendok teh kaldu bubuk. Masukkan daun jeruk. Telur bumbu halus, 160 ml santan. tuang secara bertahap sambil diaduk Pastikan adonan tidak terlalu encer dan tidak terlalu kental. Tambahkan potongan kacang. Panaskan minyak secukupnya. Siram minyak ke pinggir wajan agar adonan mudah lepas saat menggoreng. Tuang 1 sendok makan adonan ke tepi wajan seperti ini. Goreng menggunakan api sedang. Gunakan wajan besar agar mudah saat dibalik. Siram minyak ke atas adonan agar mudah lepas. Kemudian balikkan peyek. Goreng hingga kuning kecoklatan. Kemudian, angkat dan tiriskan. Warnanya cantik sekali. Wajib dicoba, super renyah, gurih, dan enak.